Dús marí bh chuirde chun tháinsibh go léir, muir na ceolaíhansa a réist le áránín beag agus in nómh háid chun há cleach a fógart an lé ará agus beallam san ceansa a sé bra éireach agus tá reithe maní aige. So, mar seo a hen se. Dan céilecha fógart an lé, dan céilecha fógart an lé, dan bhacaigh an áras a dírig a hoscail dan céilecha fógart an lé, dan céilecha fógart an lé, dan céilecha fógart an lé, dan bhacaigh an áras a dírig a hoscail dan céilecha fógart an lé. Nis, na bhfuil sé sin cloiste go hana ach anna cheann sa tiic seo agus ten se mar seo. Tá céilecha fógart an lé. Nis sibh sin. Tá céilecha fógart an lé. Cheirlín eile. Tá céilecha fógart an lé. Tá céilecha fógart an lé. Júlína. Tá bhacaigh an áras a dírig a hoscailt. Tá bhacaigh an áras a dírig a hoscailt. Agus an san nóta ort. Tá céilecha fógart an lé. Tá céilecha fógart an lé. So sin an versa agus an san an curfá mar seo a hen se. Focail céanna sa sé sin frist. Tá céilecha fógart an lé. Ní chéile? Tá céilecha fógart an lé. Tá céilecha fógart an lé. Ní chéile? Tá céilecha fógart an lé. Tiúlína? Tá bhacaigh an áras a dírig a hoscailt. Agus le chéile. Tá bhacaigh an áras a dírig a hoscailt. Agus an lína dearnach. Tá céilecha fógart an lé. Nis tá cúpla versa eile san áránsa níl ámagam iad a chuirtíh nis ach beidir go bheitach sibh deitach sibh a háilte ar an idirlín ar dhéigint. So déirmid an versus a curfáil i chéile mar sin. Tá céilecha fógart an lé, tá céilecha fógart an lé, tá bhacaigh an áras a dírig a hoscail tá céilecha fógart an lé, tá céilecha fógart an lé, tá céilecha fógart an lé, tá bhacaigh an áras a dírig a hoscail tá céilecha fógart an lé. Sinné, má sibh tá súlagam gur bhainmhar tainmh san agus cíim éirí sibh. Slán go fóil!